Qaqortumi Brugsenimi pisiniat akikitsunik atorluaaniarsaripput. Pisiarisinnaasugut sapinngisamik amerlanaarlugit niuerniartarpugut, soorunami aamma akikinnerit. Nunaqarfeeqqaminngaanneersuugummi. Eqalugaarsinni nunaqarfeeqqami najugaqarpugut. Taava sila apeqqutaatillugu umiatsiaqqamik maanga niuerniartarpugut. Qaqortormiut aamma atorluaaniarput. Ulorianarsisinnaanngitsoq atorluassaqaakka, aamma atorluarusoqaakka. Timmisartuminngaanneersoq. Nerineqarsinnaagaluartummi ilaat eqqaanarneqartarput. Assut pitsagivakka. Soorlu ullussaminnik qaangiigaluartut ilaat sivisimi nerineqarsinnaasarami. Nioqqutissat nillataartitsivimmi nioqqutigineqartut soorlu qallersuutissat, immummit nioqqutissiat, tiguaqqat allallu ullussaminnik qaangiinissamut qanillisut nioqqutigineqarnerat soqutigineqarluaqaaq. Amerlanerit ingerlaannangajak nunguttarpaat. Ilikkaraarpaat inuit tassaniittartut akikillisassat. Ullumi akikitsunik ukua pisiarivakka. Kapisilinnut pujuukkama naatsorsuutigalugit. Soorlu immussuit mamarisakka ullussaminnik qaangiigaluartut ajortunngujaatut taakku atorluartarpakka. Siulliuliarit. Nioqqutissalli ullussaminnik qaangiisimasut akikillillugit nioqqutigineqartalernavianngillat. Altså, vi går ikke ud og sælger varer, der har overskud. Nioqqutissat ullugisaminnik qaangiisimasut nioqqutiginavianngilagut. Illoqarfimmiikkunni tassa makku. Nioqqutissat 3,5 millioner koruuninik naleqartut Brugsenimiit ukiumut igiinnarneqartaraluarmata eqqaavallaarunnaarnikkut avatangiisinut mingutsitsinnginnerulernissaq Brugsenip aamma anguniagaraa. Vi vil ind og arbejde for at Avatangiisigissaarnerunissaq sulissutiginiarparput. Eqqakkat eqqarsaatigalugit mingutsitsinngitsunik nukissiuuteqarneq, massakkullu aamma nerisassanik eqqaaneq, CO2-mik mingutsitsineq ilaallu ilanngullugit. Amigaatigisakka aamma. Pisiniartartorlu sissuerluarusuppoq. Kisianni paaralugu ilumut ajortuunnginnissaa pisiariortussavakka.